Пътико банди ули сара не дека на раша мама зведели ване де да тер пасер бя ю супра баби се патабля да ди мусикай да ди кирме устаз де а праба банди да ага шагърд но нен камо чи устажи раша мама зведели ване де курбан پدی مجلس کې راځتا سورې د کورم ودان چا خوخړې نو غې ملګرو سره شریک کړي کورم ودان.